Sengtiro Bisalgor subdivision ni TISF committee khajaka senior phaisa taka dadodi tei senior YPF ni adon jotono sokaijak tei yang tongo joto college porinai rok sengoro tini committee khajaka tei convener joint convener chobaka convener to angno tei joint convener yang tongo tei khoroksa yang Rakesh tongo tei sini phainai salo tebo kaham ke seng fresher program rok khaina thangui tongo sini fresher program seng date rok thik khlaikha sini Bisalgor subdivision ni 26 tarikh o khlainai hini tei sini phainai salo sini tebo football tournament rok cholna thangui tongo o football tournament o jotono participate khainai sini Bisalgor subdivision tei jotono no hambai.